Kullandıktan sonra bunları üstünde hiçbir şekilde takılı bırakmayın. Bu malzemeyi herkes satar ama ne olduğunu bilmez. İşte bunun Newton'u önemli, basıncı önemli, darbesi önemli. Merhabalar, Turan Teknik Hırdavat. Ev için, iş için hepsi ayrı ayrı sistemlerde. Müşteri ne isterse ona göre malzemelerimiz var. Devat, AEG, Bosch, Makita, isteğe göre markalar vardır. İstediğiniz bir ürün olduğu zaman birebir neyi de kullanacağını söylerseniz ona göre birebir yardımcı oluyoruz. Ev için elektrikli el aletlerimiz var. Şarjı grubu var. Hem vidalama hem matkap tarzı Bosch'un bu ürünleri var. Duvar kısmının delme sistemi, otomatik kafa, rahat delim, sağ sol, devir ayarlı sistemleri. Normal şartlarda ufak tiplerde 10 saniye deleceğiniz bir malzemeyi bununla 4 saniyede delebilirsiniz. Yorulmadan çok bir rahat bir şekilde delebiliyorsunuz. Daha büyük sistemde kırıcı tarzı istiyorsanız daha büyükleri var. Kırım da yapabiliyorsunuz. Hem de daha bir seri. Matkap yorulmuyor, hem kendinizi yormuyor. Şarjlı gruplarına gelince şarjlı tip 18 volt, 2 amper darbeli sistem. Normal şartlar darbe de vardır. Devir ayarı vardır. Tork ayarı da vardır. Tork ayarı dediğimiz vida, sunta vidası sıkımlarda, ince, hassas ayarlarında, tork sistemlerinde ayarlar yapılabiliyor. Bunu kendiniz burada vidalama, delme, darbe kısmı ne yapıyorsunuz onu ayarlıyorsunuz. Vida kısmında torkun devrini ayarlayarak gücünü arttırabiliyorsunuz bu sistemlerde. Ev için çok ideal bir şey bu. Ve işte de kullanabilirsiniz. Tabii daha profesyonel istediğiniz zaman 4 veya büyük amperleri var. DeWalt'ın 4 amperi var. 2 amperleri 1 saat kullanıyorsanız yani 50 vida sıkıyorsa 2 amperi, 4 amperi veya 5 amperi 100 vida sıkabilir. Darbe gücünde o şarjlı kısımda 2 amperleri dediğimiz DeWalt'ın 1,5 amperi 1 saatte 50 vida sıkıyorsa 4 amperi 150 vida sıkar. Artı sabahtan akşama kadar 2 saat çalışıyorsanız 2 amper, 1,5 amperle 5 amperle 5 saat, 6 saat rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. Daha uygun modeller istiyorsanız, torku düşük, maliyeti düşük malzeme istiyorsanız daha uygun malzemeler de var. Veyahut da daha ufak dediğimiz bayanlar için sadece vida kullanacak 120'ler var. Duvar da delebiliyorsunuz. Demir, ahşap her türlü ayarını yapabiliyorsunuz yukarılardan. Devir ayar sistemi vardır burada. Hangi modeli istiyorsanız yani demirde ayırabiliyorsunuz. Delmede delmeyi, darbede de duvar delebiliyor. Çok kullanışlı, hafif, kibar, eli yormaz. Çift batarya, 12 volttur. Alttan kabzeli, çift batarya. Normal şartlarda hiç durmadan 45 dakika, 1 saat rahatlıkla evde mobilya işlerinizi çok rahatlıkla görebilirsiniz bunlarda. Taşlama sistemleri kesim gerçi bayanlarda ev için gitmez ama erkeklerde çoğunlukla kullanılabilir. Makita bir ürün var, ufak, ele oturaklı. Çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, kendinizi yormayacak, tek elle tutabilecek, kabze içinde tutulacak bir, kendinizi yormayacak. Hızlı bir kesim. Ahşap, demir, zımparalarda, cilalarda, ev için devir ayarlı sistemlerde bayanlar zımpara yapmak istediği zaman bunlarla çok rahatlıkla yapabiliyor. Ev için daha kibar, çocuklar için veya çok ufak bir tarz istiyorsanız bu tip vidalarımız var. Rodex marka. Çok rahatlıkla normal bir vida atma şarjını yapabiliyoruz. Tabii çok sert bir saca atma vida yapmayız ama sadece ahşaplarda, mobilyalarda çok rahatlıkla kullanabilir malzeme bu. Biraz üst model dersek Cat Power diye bir markamız var. 12 volt. Demin Bosch gösterdiğimizin muadili, fiyatı da uygundur. Mesela Bosch gösterdiğimiz 5,5 milyarlık bir makine. Bu gördüğünüz 1200-1300 yakın muadildir. Bu da çift bataryadır. Ev için idealidir. Demir, ahşap her türlü delebilirsiniz bunlara da. Bu da aynı şekilde tork ayarları vardır. Kullanacağınız malzemeye göre ayar yapabiliyoruz bunlara da. Fiyatı uygun. Çok ideal ev için kullanabilecek bir malzeme. Daha bir üst modelleri dedikçe bir üst modeli şunlar var. Duvar delmez ama ahşap, demir sistemlerde 20 volttur. Kullanabilir. Hafif, kibar, eli yormuyor. Buna fiyatları 2000-2100 lira civarı falan gidiyor. Servis alanı yüksek bir üründür. Yani firma malzemenin arkasında bir şey olduğu zaman 2 veya 3 gün içinde malzemeye cevap verebiliyorlar servisler. Ahşap budama, şarjlı budama şu an bundan meşhur. Herkes bundan soruyor. Çiçekler, bağ, bahçe için.
sistem 20 volt, 2 amperdir. Çift batarya. Çok kullanışlı. 22 santim testeresi var. Çok rahatlıkla 10 santim ağacı çok rahatlıkla kesebilir. Ortalama yarım saat çalışma süresi vardır. Hiçbir sıkıntısı yoktur. Malzeme kaliteli. Devamlı sattığımız için hiçbir görüntü, iade olayı olmadı. Birebir garanti sistemli malzeme. Aynı markanın dal budama makineleri var. Bu da şarjlıdır. Malzeme kesimlerde ortalama 8 ile 10 santim kalınlığındaki dalları çok rahatlıkla budayabiliyor. Bazı insanlar alıyor, çok kalın malzeme yapmaya çalışıyor ama kesmedi diye söylüyor. Bunlar onun için değil, sadece dal budama. Yani 8 ile 10 santim kalınlığındaki ağacı çok rahatlıkla budayabiliyor. Bir batarya ortalama bu da 45 dakika, 1 saate yakın gidiyor. Kullanmasanız hiç ömür boyu hiç bitmiyor diyoruz. Ama kullandığınız zaman yarım saat 45 dakikada bitiyor. Ama bir sonraki şarjı da dolana kadar çift batarya olduğu zaman orta 1,5 saat kullanabiliyorsunuz. Elektrikli zımba makinelerimiz var. Evde bayanlar çok istiyor bunu. Normalde bunlar şarjlı veya havalılar oluyor. Elektriklerde her yerde bulunmuyor. Hem çivi atıyor hem zımba atıyor. Mobilyacılar, evde döşemeciler, bayanlar da kendileri de seri, kullanışlı, verimli. Geri tepme olayı falan yoktur. Sadece aç kapısı var. Sadece bir de basınç ayarı vardır burada. Santimse hem çivi 3 santime kadar çivi ve zımba atabiliyor. Kullanışlı bir ürün. Ev için en ideali ahşap, demir, vida sisteminde en ideal, en kullanışlı bu. Elinizi yormaz. Bilek gücü rahatlıkla kavrayabilirsiniz. Bazı ürünlerde devri yüksek olduğu için bileğinize zarar verir. Bayan kısmına daha çok zarar verebilir. Ben yok darbe yapacağım, duvar deleceğim diyorsa, hafif bir şey istiyorsa, hem fiyatı uygun bunun, 1100 lira kadar bu. Çift batarya, 12 volt. Derse ki ben duvar deleceğim, daha kuvvetli bir şey malzeme istiyorum diyorsa, şöyle bir malzeme var. Darbe vardır. Kömürsüz motor. Yeni çıktı bu malzeme. Çok hafiftir. Şu an elektrikçi kameracıların kullandığı ideali hem keseye uygun hem evlere ideal kullanışlı bir malzemedir. Sattığımız belki bir sene satmasak 250-300 tane yakın malzeme sattık. Bir tane dönüş olmadı. Normal bir elektrikçi kullandığı için bunu olmuyor. Yani ev için hiç olmasa yani abartı söyleyeyim 5-6 sene rahatlıkla kullanabilir. Kullandıktan sonra bunları üstünde hiçbir şekilde takılı bırakmayın. Araba gibi düşünün. Bu akü arabaya takılıyken çalıştırmayın. 2 ay sonra bastın mı araba çalışmaz. Bu da aynı uydudur. Normal şartlarda bizim vatandaşlar akü üstünde bıraktığı için 1 ay sonra 2 ay sonra taktığı zaman matkap çalışmıyor. Diyor ki akü bitmiş diyorlar. Akü asıl ömrü bitiyor. Temas ettiği zaman devreye giriyor. Aynı pil gibi kumandayı takılı bırakın. 2-3 ay sonra baktığınız zaman çalışmaz. Pil bitti. Akar veya pil. Bu da aynı sistemdir. Bu pil takıldığı zaman bu şekilde bir sene kullanırsınız ama pil dışarı çıktığı zaman her kullanımda düğmeye basıp çıkardığınız zaman kenara korsanız bunu hiç kullanmazsa 5 sene kullanırsınız aküyü. Bu da bildiğimiz zaten akü içinde bildiğimiz zaten pil var bunun içinde. Şarjlı dediğimiz içinde bildiğimiz kalem pilin kalını. İçinde sıralı 6 tane pil vardır. Onlar tabi metreleri olarak değişiyor bunlar. Onlara göre sistem ama ne kadar şarjlı grubunda ne olursa olsun akü birbirine dokunmazsa uzun ömürlü olur. Daha bayanlar mesela bazen diyor kullanıyor ya akşam taktım işte bir ay sonra bir daha taktım çalışmıyor. Bunu buradan çıkarmadığınız sürece akü her zaman biter. Bunu aynı arabada deneyebilirsiniz. Yani aküyü her zaman üstünde bırakıp kontağı açtığınız zaman akü her zaman kendice yiyor. Bu da aynı sistemdir. Ama bunun ne kadar üstünde aküyü çıkartırsanız şarjlı grubunda genelde AEG olsun, Bosch, Makita, Cat Power hangi markada olsun hiçbir şekilde üstüne bırakmayacaksınız. Bu her malzeme için geçerli. Bu malzemeyi herkes satar ama ne olduğunu bilmez. Şimdi bu malzemeyi müşteri biz satarken tek tek anlatıyoruz. Bazı müşteriler bizden geliyor bilgi alıyor. Tabi ister istemez bu da parakende çok yaptığımız için birebir diyalog çok farklı bir şey. Yani elimizden geldiği kadar sabrediyoruz ama bazen inan ki aşıyoruz. Yani müşteri artık geliyor şurada bunu bana özelliğini anlatıyorsun. Sonra bakmış ki adam kodunu çekmiş. Gidiyor abi ben bu malzemeyi alacağım. Şimdi ben bunu anlattım özelliğini. Her şeyini anlatıyorum. Gidiyor benim özelliğimle gidip başkasından malzeme alıyor. Bu sefer ister istemez diyorum ki ya benden malzemeyi al. Öyle tarif edin diyorum. Bazı istemez artık daha dayanamıyorsun. Çünkü ben günlük bir adama şunu 10 dakika anlattığımız zaman bilgi alıyor yani. Bu bizim halkımızda genelinde var zaten. Bilgiyi alır ama malzemenin ne olduğunu bilmez. Veya bir komşumuza gider der ki ya ben bu malzemeden alacağım. Adam direkt diyor ki mesela bu kod verdiği zaman diyor ki bu adam bu malzemeyi öğrenmiş, fiyat almış. Ben bunun daha altına verebileyim hesabı yapıyoruz. Ticarette zaten her işte olduğu gibi. Malzemenin, vidanın ne işe yaradığını mesela şu uçlar bile bu vidalar uçlarda 6-7 çeşit veya 10 çeşit vida vardır. Bizim halkımız bir vidayla 10 iş yapmaya çevirir. Ondan sonra geldiği zaman der ki benim ucum kırıldı. Demez ki ben bir uçla 10 tane vida yaptım. Yani yapılmayacak bir işi yaptım. Yani bir insan gibi insana 50 kilo yüklersiniz taşır ama 100 kilo koydu mu taşıyamaz. Diyemezler yani bu adam niye taşımadı demez. Ben koydum taşımadı der. Aynı bu işte böyle. Mesela bu matkabı kullanırken adam duvar delerken vida sıkacak üstüne abanıyor.
abanmayacaksın bunu. Kendi haline bırakacaksın. Araba gibi birinci viteste rampa çıkarken gaza istediğiniz zaman basın. Bağırır araba, gitmez. Ama iki ister araba, takmazsınız. Bu da onun gibidir. Bunda çift vites vardır şarjlarda. Bir de normal vidalama tarzıdır. Yavaş, hızlı duvar kısmında yaptığınız zaman veya bu delme olayı var, tork ayarı. Vidal sistemi attığı çift kademeye alınıyor. Bu torku ikinci vitese geçiriyor. Yani daha rahat delme oluyor. Normal şartlarda bir vida atacaksınız 3 saniyede. Bastığınız zaman şarjın ömrü 50 vidaysa 30 vidaya düşüyor. Bu sefer adam diyor ki kardeşim diyor, siz bana 50 vida yap dediniz diyor. Ama 30 vidaya düştü diyor. 30 vida sıkıyor diyor. Diyorsa nasıl geldin diyor. Üstüne bandım diyor. İşte üstüne bandığı zaman bu makkap güç tüketiyor. Yani araba yine arabadan gaza bastığınız zaman yakıt harcar. Gitmez araba. Bu boşa boşa bağırır. Onun gibi. Adam kaç vida sıkıyor dediği zaman işte sıkacağım vidanın kalınlığına göre. 3 milim sıkar 100 tane, 4 milim sıkar 70 tane. Uzunluğu 2 santim 40 tane sıkar, 1 santim 60 tane sıkar. Yani adam istiyor ki 5 santimi 100 tane dediniz 100 tane sıksın. İşte onu bize baştan söylendiği zaman biz ona göre tavsiye ediyoruz ki bu sizin işinizi görmez o zaman. 100 tane sıkacaksa daha üstünü verelim, bir 100 modelini verelim diyoruz. Sonra ne oluyor? İsterse fiyat artıyor. Şu gördüğünüz malzeme 3 liraysa bu malzeme çıkıyor 5 liraya çıkıyor isterseniz. Hem gücü, hem aküsü, hem darbesi, hem torku, hem Newton'u. Bunlarda da yani araba gibi Newton torku var, metresi var. Şimdi adam diyor ki şarjı 18. İşte bunun Newton'u önemli, basıncı önemli, darbesi önemli. Bunlar sistem çok. Yani anlatmak yok. Çoğu alan %80 alan adam direkt diyor ki işte bu malzemeyi anlattım ama bu malzemeyi niye istiyorsun? Ne bileyim diyor. Ne bileyim diyor. İşte bu her zaman farklı. Mesela bunu bayan kullanamaz. Ya kullanır ama serttir. Bileğe yorar. Yani bunu tuttuğunuz zaman kabzeyi çok rahatlıkla tutabileceksiniz bu şekilde. Yani çok sakin tuttuğunuz zaman ister istemez elinize zarar verir. Makkap çünkü döndüğü zaman çok yaşıyoruz biz bunu. Yani kendimizde de büyük matkaplarda böyle daha büyük matkaplar var. Onlar da böyle dilim yaparken firmalar veya çalışan elemanlar iş güvenliğinin özelliği o yüzdendir. Der ki bu matkabı kullanırken bunu kullanın. İşte nasıl bir iş güvenliğine balet sistemi yapıldığı zaman kafanıza bir şey düşmesin diye önlem alınıyorsa bunlarda da aynı önlem vardır. Mesela bir yer delindiği zaman malzeme betonu, sert beton, C35 betonsa şu gördüğünüz kolon, C35 beton sıkıdır. İstediği zaman sizi olduğu yerde 100 kilo adam olsun, şu gördüğünüz 10 kilo 12 kilo hiltiler adamı rahatlıkla havada çevirir. Atar yani. Çok kuvvetli malzemedir. Bunlarda da aynı işte iş güvenliği sistemi dediğiniz zaman bunlara da büyük hilti sisteminde de kırma sisteminde de devir ayarları vardır. İşte her malzemeyi herkes kullanmıyor. Malzeme alırken vatandaşların veya firmaların olsun malzeme alırken nerede kullanacağını, ne iş yapacağını anlatırsa satıcı da ona göre malzeme tedarik eder. Bizde malzeme alındığı zaman işte adam diyor ki bazen malzeme soruyor bana. Ne alacaksın abi? Nerede kullanacaksın diyorum. Sen ne yapacaksın diyor. Sen ne yapacaksın olmuyor. Malzeme adamına göre. Çünkü yoksa bunu üreten adam 10 tane matkap üretmez. Makinede boş, devat hangisi olsa her çeşitte 15-20'şer tane matkap var. Her matkabında kullanım yerleri farklıdır. Adam matkap ucuyla duvar delme şansı yok. Bir uçla demir ucu, hisse uçlarımız dediğimiz duvar delme ucu ayrıdır. Ahşap delme ayrıdır. Beton delme ayrıdır. Seramik delme ayrıdır. Her ucunda ayrı bir sistemi vardır. Bir uçla her iş yapılmıyor. Yapılmaya çalışınca her uçla kullanılıyor. Bu sefer istersen adam diyor ki malzeme delmedi. Bunu iade al. İade alımı oluyor da olmuyor. Ben de ticarette hiç sevmediğim bir şeyler bir tanesi iade. Çünkü malzeme alırken çok rahat satıyoruz ama adam bana baştan söylemiyor. Bir uçta her işi yapmaya çalışıyor. O yüzden istesemez de tabii problem oluyor. Para girdi sistemi hakikaten bu. Sadece vatandaşlar sadece alırken neler yapılacağını baştan anlatırsa ona göre matkap veya elektrikli, tornavida ne istiyorsa ona göre satış yapılır. Ya benden veya başka alırken her zaman sorulacak. Araba alırken bilinçli adamlar soruyor. Bu araba kaç Newton, kaç çeker, kilometrede ne yakar, nasıl kilometreyi düşünüyor, yakıtı düşünüyor alırken. Soruyor şu kilometrede ne yakar diye soruyor. Çünkü ona göre 3000 motor yakıyor kilometrede 6 lira, 1500 motor yakıyor 3 lira. Nasıl soruyorsa bunlar da aynıdır. Bunlar da sonuçta bir araba gibi motoru var. Ona göre sistem var. Ona göre müşteriler geldiği zaman bilinçli adam zaten diyor ki ben bu sistemi bu Newton istiyorum, bu metre istiyorum diyor. Benim için bu görecek. Buradan bu ucu deleceğim. 10 milimle 13 milim kadar delebilir. Bana kuvvetli bir şey dediği zaman o zaman göre sunumu yapıyoruz. Adam diyor ki biraz düşük malzeme dediği zaman düşük malzeme veriyoruz. Daha üst model isterse daha üst model istiyoruz. Yani 1200 lira dediğimiz malzeme başlıyor. Bende matkap sistemi 18 milim'e kadar matkap var. Şu malzeme bugün oldu. Şu malzeme normal şartlar bana maliyeti 13,5 milyar. İstersen 100 tane. 17 bin lira fiyat verdim ben adama. 4 tane alacağını 16 bin liraya bıraktım. Abi ben internette 12 bin lira. Abi alayım internetten dedim. Şimdi internet çok farklı bir şey. Adamlar bunun sistemi akü. Bu akü kullanılmadıkça bitiyordur. Yeni modellerde 110 Newton'dur. Eski modellerde 90 Newton'dur. Adamın elinde kalmıştır. Aynı satar. Kod aynı aslında. Akülerde
uyuda takılı kaldıkça, kullanılmadıkça bu da biter. Şimdi demin anlattığın gibi akü burada durdukça akü bitiyor. Şimdi adam ne yapıyor istesem 2-3 sene önce almış. 50 tane almış, satmamış, seneye satarım demiş. Durmuş, akü içinde bitiyor. Bu sefer adam alındığı zaman 2 ay sonra veya 1 ay sonra akü şarj ettiği zaman, çıkardığı zaman 1 saat giden akü 10 dakikaya düştü. Geliyor bu sefer abi ya bu akü bozuldu. Ne yapalım? Şey yap, değiş. Garantiye sor. Abi nereden aldın? Git internete sor abi o zaman. İnternette sordun mu diyoruz. Ya aynı mal değil mi? Aynı mal derken şimdi ben başka bir firmanın sattığı eski malı benim mala kıyaslama olayım yok. Bazı şirketler çünkü alıyor geliyor ya abi şunu değiş. Bizim bilinçlerin babında bizim gibi tabii sayılı insanlar var. Akü anlarız. Eski, yeni, durmuş, yatmış, kalkmış ölçümleri var bunların. Şimdi bazı adam giriş aynı doğru. Bu akü de aynı, o da akü. Aynı değiliz aslında. İç sistemleri farklı. Yattıkça bitiyor. Veya bu partide geldi 1 saat gidiyorsa 6 ay sonra bozuluyorsa bunu fabrika diyor ki iç sistemi değiştirin. Newton'unu yükseltin. Bunlarda devamlı sıkıntı geldiği için bu ne yapıyor? Ek bir ücret müşteriye yansıyor. Yansımamak için ne yapıyorlar? İşte buna bir artı batarya 3.000 liraysa %200 lira fark veriyorlar. İçin sistemi değiştiriyorlar. Diyor ki bu 6 ay gitmeyecek 1 sene gidecek diyor. İstersen 1 seneye çıkartıyorlar. Yani her malzemede bu arabada da geçerli. Bir şey yaparsınız. Bu malzemede arıza çıktıysa fabrikaya ne yapıyor? İsterseniz bilgi veriyorsunuz. Diyorsunuz karşı bu mağaza arızalı. 6 ayda bitiyor. Servise diyor ki kardeşim diyor, bu malzeme adam haklı kullanıcı. Bunu değiştirirken iç mekanizmasını işte bağlantı mekanizmasını alüminyum değil de pirinç yapın diyor. Akımı daha iyi diyor. 10 dakikada olacak hızlı şarj yapın diyor. Adam diyor şantiye olduğu için yatmasın diyor. 1 saat sonra yarım saat sonra kullanın diyor bunu. Şimdi internet sistemiyle karıştığı zaman bunu internet soramıyor adam. Alıyor. Malay ne yapayım? Ben ne yapayım? AEG yolum. AEG'nin suçu yok ki. Fabrikadan çıkış olmuş zaten. Fabrika bunu 3 sene önce satmış. Fabrikanın suçu yok ki. Satıcıya bunu fabrikadan almıyorsunuz. Veya boşu fabrikadan almıyorsunuz. Birebir kendinden aldığınız için ister diyorsunuz ki ben AEG bayisi sensin, sen hallet. Ben niye halledeyim? Başkası eski mal almışsın. Sen alırken sordun mu? Ne bileyim hepsi burada aldım ve N11'de aldım. O fark etmiyor. N11 veya hepsi burada ona bakmıyor ki. Alacağı komisyona bakar. Benim sattığım 10 bin liralık malı 8 bin lira nasıl satar? Artı bunların şeyleri var, kargo paraları var. Artı 15, %15, %20 şey ödüyorlar, komisyon ödüyorlar. 15 bin liralık makine %20'si 3 milyar ödüyor. Ben zaten 15'e aldım, sen 12 diyorsun. 3 de oraya verdi. 9 milyar nasıl alıyor bu malı? Eski malı elinden çıkartmaya bakıyor. Bu her malda aynı. Biz devamlı yaşıyoruz. Bazen müşteri geliyor böyle diyor. İşte bazen devamlı müşterimiz var. 2 ay sonra geliyor ve 3 ay sonra geliyor. Onlar almış bir de başka yerden aldığı için o sistemi bize vermeye çalışıyor. Tabi bunlarda kod var. Giriş çıkış kodları var artık servisler. Bunları dikkat ediyor. Garanti sokarken bunun işte kod var. Koda giriyor faturaya diyor bu kod diyor. Bunun diyor. Çalındığı zaman gittiği zaman desem ki servise kardeşim bu matkap çalındı. Servislere söyleyin bu matkap bize geldiği zaman bilgi versinler. Bu sefer başka bir servise gittiği zaman kodu girdiği zaman diyor ki Turan Tekniker'da var. Ok Meydanı'na ait bu matkap. Hemen AEG bilgi geliyor. Karşı matkap gelmiş. Servis diyor ki o matkapı beklet. Bize yönlendiriyorlar. Tabii biz de tamam biz gidiyoruz. Ne? Bu mal benim malım. Nereden aldı? Faturayı göster. Yok. İşte bu sefer kodla beraber bu mal benim dediği zaman servise bu hırsızlık olayı çıkıyor. Yani o yüzden servislerin önemli yaptığı birebir kodlarını girip de garanti sokma olayı bu. Faturası garantiye çoğu insan sokmuyor. İşte bu kodları giriyorlar. Her matkabın üstünde zaten Türkiye'den yurt dışından geldiği zaman gümrükte bu kodları koymak mecburiyetini devlet o yüzden onaylıyor. Kod komadan devlet onay vermiyor buna. C belgesi, TS belgesi vermiyor. Yani bu çok bir şey. Sigorta gibi bir şey. Bir yerde çalınsa da nasıl bir cep telefonu bulunuyor? Aynı bu da. Bu kodlar var. Kodla beraber birebir bulunuyor. Artı yani bu adam bununla yaptığı zaman akülerde de aynı. Adam bunu akıl etmedi. Akülerde de kod var. Baskı akü. Bunu ancak kazıması lazım. Kazı etmeyeceği için adam kazıdığı zaman servis anlıyor. Çalıntı mal olduğunu anlıyor. O yüzden bunu zaten normal bir adam almaz. Şantiye adam alır. Bunu dışarıda bir adamla bulursanız zaten o adam kullanmaz. Evdeki bir adam bunu almaz. Ancak çok parası olacak. Hobi olarak kullanacak. Ya kalsın sıkıntı yok diyen adamlar alır. O da 10 tane de 2 tane %2. Hangi firmadan olursa olsun birebir danışarak malzemeyi nerede kullanacağınızı, ne yapacağınızı anlatırsınız. Vatandaş veya kullanıcı, satıcı, esnaf olarak da size birebir bilgi verir. Bilgi istediğiniz zaman zaten verir. Ona göre malzeme verir. Çünkü demin dediğim gibi çeşit çok. Hepsi farklı yerlerde kullanılıyor. Evde, iş yerinde ne yapacaksınız, ne deleyeceksiniz, nelerle uğraşacağınızı birebir anlattığınız zaman müşteri veya halk veya vatandaş size birebir yardımcı olur. Hiç uğraşmazsınız. Aldığınızda da doğru malzeme alırsınız. Çünkü bu bizim halkımızda devamlı var. Alındığı zaman 10 parça malzeme alınıyor ama 8'i yanlış alınıyor. Bu da tabii halkla alakalı.
Her malzeme ne olursa olsun bir markete gitseniz bir şey aldığınız zaman soruyorsunuz bu nerede diye sorduğunuz zaman işte bu da aynı şekilde nelerde kullanacağınızı, ne yapacağınızı sorarsanız birebir daha iyi olur. Teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Perpa Ticaret Merkezi, Ok Meydanı, B blok kat 8, numara 898 894 96.